takhukrokno. Tini je lama kasolaimano news cover khemo jagao, chini Tripura ni keha Kokborok channel, Dongur TV channel. O Dongur TV channel ni anchor je Agartala main city o tongwi bini keha anchor chwng khna. Sobse chwng uanamo khe bo se chini mukung bara bai bara chwng Tiprasa bai Tiprasa ni bisingo chwng swkang to khnao bini dopha bai chwngno Bangladeshi hinya ha sara Tripura chwng khana. Tini khe chini Tiprasa media se Bru busong totha Riyang jati, Chakma and Tipra jati rokno Bangladesh ni phaiye chini India ni wng phaiye kwbangma khe borok wng tong phaini. Ye chwngno je lachikmo omo. Abo ni twiwi chini mosto wngkha saha. Khe kisukon swkango chwng nukphiha Dungur TV ni je channel bani je page o hwnbo. Bo tini ni je news jebabe sakri temo jebabe chwngno hamya samo bo AI bai snamo se bo chwng khemiya hinba hwnkhe. Aro mi ang Dongur TV ni je chief editor no ang sanchu, ang AI sa tongya, ang le Horendra Reang se. Ang no AI rok hinchung tongano. Nwng to nini page o chalao se, nwng sra tongkhe abono chini ang phiyong Dhananjay Babu bai kok salaimani pore khe bole AI se video snamo hiye abo jagao Bru bai Chakma no khe bo tongha, Tripura no khe cut khe. Aro mi ang Dongur TV ni je chief editor no ang sanchu, nini diplomacy kma, nini uklogo kma tong, nwng kma na politics khemi na diplomacy thongye chini Tiprasa no divide and rule policy kheye chwng bai chwngno thalaiya khe khe nini kma profit? Nwng je sao chwngno Tiprasa ni bok si, ang Tiprasa loge tongo, ang thwi bono Tiprasa ni samung tang thanai hino, ang mano nini hard work. Nwng je samung tangmo nini kosto chwng phano. Arpor tini first time bono nukha je nwng AI hin samo je nini video bo mistake li wngkha bo, hoitoba je nini anchor khenai bono samaio ang kok sadi sadi ani mistake bo tang by mistakenly accidentally abo kok sadi abo sadi. Sara Tripura ni Reang wngsong ba Bru wngsong Tripura Chakmano buka snamye, je nini page o video viral kheye, nwng nije chalokye, bole AI himo khe bo khe nwng khe chini tinta jati no chwngno buddu snamye. Aro mi ang sanchu, chini ang phiyong Dhananjay bai nwng kok salaimani poro, ang phiyong Dhananjay sao je bini against o sakhe, Dongur TV ni against o kok sakhe defamation case rinai. Defamation case le hakcha masi. Bru wngsong, Tripura wngsong, Chakma wngsong, jokhon nono question arise khenai Tripura hao rally wngkha ye, nwng bro tongnai aboni nositto se kwrwi wngkha. Aro mi bodi khe nini mistake no bo nwng kosai ladi, chini mistake no bo chwng kosai lanai. Dongur TV ni chief editor no ang bar bar bono sao. Nini je keha borok bo bolong ya kwrwi, bolong maio. Himba nwng bo AI hin je borokno buka snamo, nini full video chwng download khe larimo tongo. Nwng yakgo abono je nwng time hikho, nwng abono ordek cut khemo, abo to chwng siya. Abo le chini public le je chini Tiprasa rok abono mani lamaya. Tini Debbarma, Reang, Jamatia, Molsom, Kaipeng, Rupini chini sara Tripura o joto 19 tribe, chini 20 ta tribe Tiprasa rok joto ek. Tini chini sara Tripura o chwng bondo kheo Tiprasa ni maithai ni bo panda o. Aboni bisingo no Dongur TV channel ni bekheno anchor khe mai je bekheno tei sahos tong. Nini odhikar tini Tiprasa kmani maithai abono sadi. Tiprasa kmani karono tini lama ma kaso abono sadi. Nwngle bekhe Bru busung Reang, Chakma, Tripura le Bangladesh ni phai oro pongphai ni satmai. Hinkhe oro Tripura ni main le spo. Nwng kma porichoi rini naimi. Ma spo bai spono chono bale rini naimi. Aro mi bono map ma sainai, chini Dongur TV ni chief editing no ang kabo o. As a Tiprasa wngya chwng phano no hamya o, Tiprasa no wngmo dei no, chwng no tre bai chang chang request khaio, jodi bono withdraw khaya hinkhe, nwng bo AI TI hin samo bai, amo no nono ma sao, ang no bo AI hin uansuk tongmano, bo chwng chini MDC babu tongo, ang phano Dhananjay tongo, ang tongo, chini jang Mahicharam tongo, chwng kintu South Tripura ni AI, nini mote o. Chwngno bo AI wngkhe nai khe di, kintu chwngno AI ya, chwngno borok dikhe ma tongo. Chwng mosto dukho nango je bodikhe kok samo, chwng joto Tiprasa bai sa tongo. Bodi wngkha khe nwng khnai Mog no pho Bangladesh ni sanai. O chini Rupini no pho Bangladesh ni sarinai pore khe. Ma itihas snamni nai mi Tripura o tek tal khe. Bini bosong, bini dopha se chwngno Bangladeshi hinma bai bwkha nango. Tini khe nwng se chwngno Tiprasa no se Bangladeshi wngkhaui tong sio. Please, obono no maap saina nangnai. Joto Tiprasa ni bwskango, nwng Tiprasa ni channel wngwi samung tangmani, nini channel taibo tortho chwngno nosto khaina naiya, tobe omo hai khe diplomacy ta khlai di. Aswk no ani kok, jotono hambai.